Tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba funsionáriu inisiál JMDS, tanba alegadamente uza kupon governu insemina ba karreta privadu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu hatún despaxu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu JMDS, tanba alegadamente uza kupon governu hodi insemina ba karreta privadu. Ministériu Públiku lori arguidu ba prosesu primeiru interrogatóriu ho krime peculato de uso. Enkuantu iha alegasaun, Ministériu Públiku solisita ba iha tribunál atu aplika medida termu identidade rezidénsia no medida aprezentasaun periódika. Maibé parte defeza mós aseita ho alegasaun husi Ministériu Públiku. Hafoin rona hotu alegasaun, tribunál deside hodi aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu hodi aprezenta an iha polísia semana ida dala ida. Iha loron 20 fulan ne'e, KAK detein funsionáriu ida iha estasaun kombustivel Aitula Fuel iha Comoro. Funsionáriu ne'e uza kupon governu nian hodi insemina ba nia karreta privadu. Jacinto Fuca, Merenciana Martins, GMN.